Thilsiam Thu, bung 44. A thupi: Joseph in Benjamin a hendenna. Chang 1. Joseph in a in enkoltu kiang in, Ziate bu puak ding hi a puak thei tawp un sungdim inla, a dangka chiat uh kha a dip gawl bul un koi piak in. Chang 2. Chuleh, ka dangka no kha a naupang pen dip gawl bul ah koi inla, a bu man dangka kha tawh, ti'n thu a pia. Tichun, Joseph thupiak dungzui in a bawl ta'n. Chang 3. Khua a hung vak phat in, a sabiltungteu chu tawh a chiasak tau a. Chang 4. Chutia khua kipat a pawtdaw ah, gamla a tun mau in, Joseph in a in enkoltu kiang ah chun, Kipan inla, mite kha va del in; la del phâk phat leh a kiang un, ‘Bangtidan ah thilpha chu thilphalo ah thuk la hiu em? Bang ding ah ka dangka no la gûk uh a hem? Chang 5. Zia kha ka pu uain dawnna leh a aisanna hilo a hem? Zia gual ah la bawl uh hi la hikhial ma mau hi,’ va ti'n la, a tia. Chang 6. Chun, a va del pha ta'n, zia thute chu a kiang un a gen tai. Chang 7. Amau chun a kiang in, He pu, bangtidan ah zia gual thute hi gen la hem? La suakte hin zia gual thil chu ka bawl lo ding dan mai uh chu. Chang 8. Ahi'n, ka dip ua dangka ka muteu kha le, Kanaan gam ah kipat in la kiang in ka hun paw kit uh kha lam. Bangtin a hem la pu in ah la dangka no a hem, sana a hem ka hung gûkdaw thei ding uh? Chang 9. La suakte lak ah hin kuale la muna tapo chu thi mai henla, a dangte hile ka leng un, ka pu suak in um mai ing kau, ti'n a dawnhu tau a. Chang 10. Chun, ama chun, Awle, la thugen gual uh chun hita hen; ahi'n, kuale ka mudawna pen pen chu ka suak in um henla, a dang haw vang chia thei inlau, a ti'n. Chang 11. Ziaphatchun, kin tak in amau dip chiat a dom thau a, a dip chiat uh a hong tau a. Chang 12. Ama chun, a upa pen in a pan ah, a naupang pen tiang in a hawl a; a leh, a no chu Benjamin dip in a mu ta'n. Chang 13. Ziaphatchun, a puansilteu a bot thêk tau a, a sabiltung chiat uh puaksak kit in, khawpi sung lam in a kile kit tau hi. Chang 14. Juda tawh a suapite chu Joseph in a hung tung kit tau a; ama chu zia tak ah chun a la um nalai a, bokkhup in chibai a bûk chiat tau a. Chang 15. Joseph in a kiang un, Bang a hem la bawl uh? Keima gual mi hin ai a en thiam ahi ti helo la hiu em? a ti'n. Chang 16. Juda chun, He pu, la kiang ah bang gen ding ka hi tau em? Bang gen ma ma ding ka hi tau em? Bangtin a hem ka kigen thiang thei ding uh? Pathian in la suakte gitlona chu a mudok ta ahi hilam. Keimau haw tawh, a khut a no la mudawna pa tawh, ka leng un la suak in um khawm sik sek mai ing kau, a ti'n. Chang 17. Ahi'n, ama chun, Zia gual chun bawl lo hial ing ka; a khut a no ka mudawna pa bep hi ka suak in um intin, nanghaw vang thamuang tak in la pau kiang in chia kit tau in, a ti tai. Thupi: Juda in Benjamin a dot piakna. Chang 18. Ziaphatchun, Juda chun Joseph a va nai a, Aw he pu, lungsiat tak in he pu, la suak hi la kiang ah thu kam khat ei gensak inla, la lungnatna chu la suak chung ah hin kuan zâksak ziang kin; nang chu Pharaoh tawh bang bang la hi ngal in. Chang 19. He pu, nang in, ‘Pa a hem, suapi a hem la nei em?’ ti'n la suakte hi lei dong a. Chang 20. Kei un la kiang ah, ‘Pa têk tak leh a têk lam cha naupang cha ka nei un, zia pa u chu a thi ta'n, a nu hin lak ah chun ama bep cha ahi tai. A pa chun a hepi ma ma hi,’ ti ka gen un. Chang 21. Ziaphatchun, la suakte kiang ah hin, ‘Ama chu ka mit ah ka mu theina dingin ka kiang ah hun pui suk un,’ la ti'n. Chang 22. A leh, he pu, kei un la kiang in, ‘Naupang chun a pa nusia thei pua'n a, a pa a nutsia chun a pa chu thi mai ding ahi,’ ka tiu a. Chang 23. Chuleh, nang in la suakte kiang ah hin, ‘La nau neu pen uh ka kiang ah la hun pui suk lo ua leh ka mêl mu pua'n lau,’ la ti hen. Chang 24. La suak, ka pau kiang ka tun kit phat un, ‘He pu, la thugente kha ka gen sawn un.’ Chang 25. Ka pau chun, ‘Chia kit unla, bu neucha khat bêk ei va chawkpiak kit mai un,’ a ti'n. Chang 26. Keihaw'n, ‘Chia kit thei pua'ng kau, ka nau neu pen uh hin ei zui thei ding leh chia thei bep ing kau. Ama a pan lo ding leh vang, zia pa mêl chu hang mu kit theilo ding ka hiu,’ ka tiu a. Chang 27. Chun, la suak, ka pau chun ka kiang un, ‘Ka zin chapa pani ei hin piak hi,’ ti la hiu a. Chang 28. Tu'hin a pakhat chun ei nusia ta'n, puaitel in a um ta hi ngei in a, ka ti hen. Zia kipat chun ama chu ka mu kit ta pua'n. Chang 29. Tu'hin zia hi ka kiang ah kipat la pui mang nâk lai ua, thil phalo khat a hang tuak khâk kit chun, ka samkâng hi lungngai pum in Sheol zotsak ding la hiu, a ti hen. Chang 30. Chuti chu ahi ziak in, naupang hi ka kiang ua panglo ah, la suak, ka pau kiang ka tun to phat ua leh, a hinna hi zia naupang hinna hi tawh kizop det ahi ngal a. Chang 31. Naupang hi a pang puai ti a het phat phat leh, ama chu thi mai ding ahi. Ahi'n, la suakte hin, la suak, ka pau samkâng ta chu lungngai in Sheol zotsak ding ka hiu. Chang 32. La suak hin ka pa kiang ah, ‘La kiang ah ka hun pui kit lo ngei ngei leh, ka pa mitmu ah hin ka damsung sia a mawpaw mai ing ka,’ ti'n, zia naupang chungchâng ah hin a mawpaw dingin ka hung kitiam ta ngal in. Chang 33. Ziaziakchun, tu'hin lungsiat tak in keima la suak hi zia naupang thasâng ah hin ka pu suak in ei umsak mai inla, naupang hi a ute tawh kiton in chia kitsak mai in. Chang 34. Naupang kitonpi kit lo hin ka pa kiang lam ah bangti chia kit thei ma ma ding ka hem? Ka pa chung ah siatna hung tung ding chu mu ngam ma ma lo ka hi, a ti tai. Thilsiam Thu, bung 45. A thupi: Joseph a suapite kiang ah a kipuanna. Chang 1. Ziaphatchun, Joseph chu a kiang ah ding zosiate mai ah chun a kisûm zo ta pua'n, Mi zosia ka kiang ah kipat pawt un, ti'n a kikoudok ta'n. Joseph a suapite kiang ah a kihiatsak sung ah chun kuama a kiang in a um puau a. Chang 2. Chun, a kap chuai chuai ta'n, Aiguptate'n le a hiau a, Pharaoh chanaute'n le a hiau a. Chang 3. Joseph chun a suapite kiang in, Joseph kha ka hi, ka pa chu a dam nalai na maw? a ti'n. Himaleh, a suapite chu a âng ah chun lungdong talua'n, a dawnhu thei le a um ta puau a. Chang 4. Joseph ma ma chun a suapite kiang in, Lungsiat tak in ei hun nai tiam un, a ti'n, a va nai tau a. Ama chun, La suapiu Joseph, Aigupta gam ah lei zuak mang uh kha ka hi. Chang 5. Himaleh, zia tak ah chia ding ah lei zuak mang ziak ua khan lungkham kiu inla, kiawimaw diak kiu in. Hinna huk hing dingin Pathian in la ma lam ua ei la sawl masak ahi. Chang 6. Zia kum ni sung hi gam a kial a tung ta hen, kum nga dang um nalai ding ahi. Zia sung sia chu lo bawlna um pua'n tin, bu lâkna le um diak lo ding ahi. Chang 7. Lei ah hin suan leh pâk nei nalai ding ah ka hun umsak theina ding leh hingdam ah ka hun huk hin theina dingin Pathian in ei la sawl lût masa ahi. Chang 8. Chuleh, zia tak ah ei sawl lût hi nang uh la hi puau a, Pathian ahi zawi. Ama chun Pharaoh â ding ah pa leh a insung zosia a hotu leh Aigupta gam pumpi vaihawmpa dingin ei siam ta ngal a. Chang 9. Kin tak in ka pa kiang ah chiau inla, a kiang in, La chapa Joseph in zia gual hin a ti, Pathian in Aigupta gam pumpi hotu'n ei siam tai. Ka kiang lam ah hung suk inla, hung khawdang sawt kin. Chang 10. Gosen gam ah um inla tin, ka kiang naicha um ding la hi; nang, la chate, la tute, la belamte, la bawnghonte, la nei zosia tawh. Chang 11. Zia tak ah chun ken hun enkol ing ka tin, kial umna ding kum nga'n a sam nalai ngal in; chutilo chun, nangma, la inkuante, la nei zosia hile la hung châtga lona ding un, a ti, tiu inla. Chang 12. Chuleh, ngai tiam un, nangmau mitmu ngei leh ka nau Benjamin mitmu ngei in keima kam ngei ah ka gen lai tak hi la mu chiat uhi. Chang 13. Aigupta gam ah hin bang gual bep ah chawisân ah um ka hi em ti leh, la thil mu zosiau hi ka pa hil tei tei unla, kinaw inla, ka pa chu la hun puisuk ding uh ahi, a ti'n. Chang 14. Chun, a nau Benjamin chu a ngawng a kawi in a kap ta'n; Benjamin inle a ngawng kawi in a kap tai. Chang 15. Chun, a suapite zosia chu a chawp a, a kâkhum chiat a. Zia nung chun a suapite chu tawh a kiholim tau a. Chang 16. Joseph suapite a hung ui ti thuthang Pharaoh in ah chun a la he tau a. Zia chun Pharaoh leh a suakte chu a kipâk ma mau a. Chang 17. Pharaoh chun Joseph kiang in, La suapite kiang ah gen in, hiti hin bawl un: La ganchateu chu bu puaksak unla, Kanaan gam ah chia kit unla. Chang 18. La pau tawh la inkuan un hung suk unla, ka kiang ah hung un; Aigupta gam phatna pen pen hi ka hun piak ah, a gam hausakna hi la chan theina ding un, a ti, ti'n la, a ti'n. Chang 19. Chuleh, zia hile gen dingin thu ka hun pial ahi: Zia gual hin bawl un; la nauteu leh la ziteu â dingin Aigupta gam ah hin kângtalaite pui to unla, la pau hun pui in hung tau in. Chang 20. La thuamphuau le ngaitua buai kiu in; Aigupta gam ah thilpha zosia hi nang uh â ahi ngal in, a ti nalai a. Chang 21. Israel chate chun zia gual ah chun a bawl tau a. Joseph in Pharaoh thupiak gual ma chun kângtalaite chu a kiang un a pia'n, lampi a nêk ding uh tawh a pe tai. Chang 22. A kithenna ding un puan le a pe chiat a, Benjamin kiang ah chun dangka thîk 300 tawh a kithenna ding puan panga a piai. Chang 23. Chun, a pa kiang ah chun zia gual hi a thot a, Aigupta gam ah thilpha chi chuam chuam paw dingin sabiltungchal 10 tawh, lampi kâl ah a pa nêk ding bu tawh vaithum paw dingin sabiltungpi 10 a thot a. Chang 24. Ziaphatchun, a suapite chu chia kit dingin a hil a, a chiadok ding kuan ua chun, a kiang un, Lamkâl ah la kinak malam lo ding uh ahi, a ti malam a. Chang 25. Tichun, Aigupta gam ah kipat chun a chia to tau a, Kanaan gam ah a pau Jakob kiang chu a hung tung tau a. Chang 26. A kiang in, Joseph kha a la dam nalai hi, Aigupta gam pumpi vaihawm a pang ei ve, ti'n a hil tau a. Jakob lungthim chu chau phut in, a thugen uh chu a taksang zing thei pua'n. Chang 27. Himaleh, a kiang in Joseph thugen zosia chu a hil un, a chuanna ding kângtalai Joseph in a hun thot chu a mu phat in, a pau Jakob lungthim chu a hung halhuai tai. Chang 28. Israel chun, A phai, ka chapa Joseph chu hingdam ah um nalai ahi maw? Ka thi masang in hang mu'ng ka, a ti tai. Thilsiam Thu bung 46. A thupi: Jakob in a chanaute Aigupta zotpi. Chang 1. Tichun, Israel chu a nei zosia tawh a pawt a, Beersheba a hung tun in, a pa Isaak Pathian kiang ah chun kithoinate a lan a. Chang 2. Pathian in jan ah a mang lam in Israel a hun ho a, Jakob, Jakob, a ti'n. Ama chun, Zia hin ka um hi, a ti'n. Chang 3. Ama chun, Kei Pathian, la pa Pathian chu ka hi; Aigupta gam ah chia suk ding hi lau kin; zia tak ah chun chi lian tak in hun siam ding ka hi ngal in. Chang 4. Aigupta gam ah chun hun umpi pek ding ka hi; zia tak ah kipat chun hun puito kit ngei ngei ding ka hi. Chuleh, Joseph khut ah la um sung in la mit sîng ding la hi, a ti tai. Chang 5. Ziaphatchun, Jakob chu Beersheba ah kipat chun a pawtdok a, Israel chate chun a pau Jakob tawh, a chaneuteu tawh, a ziteu chu a chuanna ding ua Pharaoh kângtalai thotte khan a chuansak tau a. Chang 6. Jakob tawh a suanteu zosia chun Kanaan gam ah a lamdok uh ganchate tawh thuamphua zosia chu a sawmdok in, Aigupta gam a tung tau a. Chang 7. A chapate, a tupate, a chanute, a tunute, a suante zosia chu Aigupta gam in a lûtpi tai. Chang 8. Ziate hi Israel suante, Aigupta gam a lût, Jakob tawh a chapate min chu ahi: Jakob cha upa pen Reuben ahi'n. Chang 9. Reuben chapate chu Hanok, Palu, Hezron tawh Karmi ahiu a. Chang 10. Simeon chapate chu Jemuel, Jamin, Ohad, Jakin, Zohar tawh Kanaan numei lak ah Shaul, Saul le a kiti tho hi, ahiu a. Chang 11. Levi chapate chu Gerson, Kohat tawh Merari ahiu a. Chang 12. Juda chapate chu Er, Onan, Sela, Perez tawh Zera ahiu a. Er tawh Onan chu Kanaan gam ah chun a thi tau a. Chuleh, Perez chate chu Hezron tawh Hamul ahiu a. Chang 13. Isakhar chapate chu Tola, Puva, Jasub tawh Simron ahiu a. Chang 14. Zebulun chapate chu Sered, Elon, Jalil. Chang 15. Ziate hi Leah chapate, a chanu Daina tawh Padan-aram gam ah Jakob a hin piak suante chu a hiu a; a chapate leh a chanute chu a leng un 33 a hiu a. Chang 16. Gad chapate chu Ziphion, Haggi, Suni, Ezbon, Eri, Arodi tawh Areli a hiu a. Chang 17. Aser chapate chu Imna, Isva, Isvi, Beria tawh a chanu Sera a hiu a. Beria chapate chu Heber tawh Malkiel a hiu a. Chang 18. Ziate hi Laban in a chanu Leah kiang ah a piak Zilpa chapate chu a hiu a; ziate chu Jakob a hin piak mi 16te chu a hiu. Chang 19. Jakob zi Rakhel chapate chu Joseph tawh Benjamin a hiu a. Chang 20. Chun, Joseph in Aigupta gam ah chun chapa pani, Manasse tawh Ephraim a nei a; ziate chu On khua thiampu Potiphera chanu Asenath in a hin piakte chu a hiu a. Chang 21. Benjamin chapate chu Bela, Bekher, Asbel, Gera, Naaman, Ehi, Ros, Mupim, Hupim tawh Ardte hi a hiu a. Chang 22. Ziate chu Rakhel in Jakob a hin piak cha pawsalte chu a hiu a, a leng un 14 a hiu. Chang 23. Dan chapa chu Hasum ahi. Chang 24. Naphtali chapate chu Jajil, Guni, Jezer tawh Silem a hiu a. Chang 25. Ziate chu Laban in a chanu Rakhel kiang ah a suaknu ding ah a piak Bilha suante chu a hiu a; ziate chu Jakob a hin piak ahi. A leng un pasagi a hiu. Chang 26. A chapate zite chate simkhawmlo ah, Jakob khâlbe a piang ngen Aigupta gam ah a pêmlut khawmpite chu 66 a hiu a. Chang 27. Joseph in chapa Aigupta gam ah a neite chu pani a hiu a; Jakob inkuante zosia Aigupta gam a lûtte chu a leng un 70 a hiu. Thupi: Gosen gam ah Jakob chênna. Chang 28. Israel in Gosen gam ah Joseph in a la lamkai piak theina dingin a kiang in Juda a sawl masa'n, Gosen gam a hung tun phat un, Chang 29. Joseph in a kângtalai siam tup in Gosen gam ah chun a pa dawn dingin a chia ta'n; a kiang in a kihiatsak in, a ngawng a kawi in, chomkhat a awm sutua in a kap ta'n. Chang 30. Israel chun Joseph kiang in, Hing leh dam in la um ah, la mêl ka mu kit tâk ziak ah hin, tu'hin thi ta leng le a hun tai, a ti'n. Chang 31. Chun, Joseph in a suapite tawh a pa chanaute kiang in, Pharaoh kiang in hang chia ing ka tin, ka suapite tawh ka pa chanaute Kanaan gam ah umte kha ka kiang a hung tung tau a. Chang 32. Amau chu belam ching mi a hiu a, ganvul mite ahi ziak un, a belam honteu tawh, a bawng honteu tawh, a nei zosiau a hun sawmsuk sik sek ui, ti'n va gen ing ka tin. Chang 33. Pharaoh chun a hun ko ah, Bang na la sêm sek em? tia a hun dot phat leh, Chang 34. Nang un, La suakte hi ka naupan lai ua kipat leh ei suantute khang ah kipat ah tuni tiang ah hin ganching mi ka hiu, la ti ding uh ahi, tiu in, Gosen gam ah la um theina ding un, a ti'n. Belam ching mite himhim chu Aigupta mite kidak lam tak ahi ngal a. Lalpa'n a thu malsawm ta hen. Amen.